O da abi şimdi bu kadar şeyden sonra onlar da belki eziyet çekmiş, onlar da gitmiş geldi Tabii, köyüne. tabii, tabii. Yani bunlar da sıkıntı çeker. İnsan rahat olmasa abi insan gelmiş ne de bak. Aynen. He. Ya elhamdülillah millet Taş, vicdan he, baş. Ömer Abdurrahman, Kemal, Cemal, Öktaş. Ama bir memleketi der, em ihtiyaca به زواج هي به میجه تعطي هي به کشتنی هي ام گره بان زواج بس بکن وقتا من هم گران می‌کنه گران بود گران دبه. مالت خانيت عربات. عجبي ولا Baş. Mala.